Ginunita kahapon sa Padang Memorial Shrine sa Barangay Padang, Legazpi City ang ika-19 na taon ng Super Typhoon Riming. Sinimula ng aktibidad sa isang banal na misa na sinundan ng candlelighting. Nanguna rito ang Ako Bicol Party List kasama ang survivors at mga pamilya ng Riming victims. Ilan sa mga dumalo ang survivors na sina Nanay Josefina Baliktar, Nanay Elihinia Amaro at Tatay Eufemio Año-Nuevo. Marami daw silang natutunan matapos ang pananalasa, kabilang na rito ang mas malalim na pananalig sa may kapal. Ini baga pag pagsisilibertar puro medyo kan Riming. Yan ka-importante maski puro paano nagsisimba, pigpaaran sa mga nagkawarara, padukutan ki kandila, ka-importante. Sa ira ki sa kukuta, maray ta nakasalbar ako. Pero naglangoy na duman po kay kami sa may dagat. Naklikas kami duman sa pigapon na banwitan, restaurant niya, pero abandonado yan. So arong nito taliwas warang tada. Halagaw ini sa muya ta tuwing 30 kang Nobyembre, ngayon kami digdi. Tapi grurumdumi sa mga kairiba mi bayana. Nawara kami kunday man kami tinuktukan, day kami nakadulag, kairiba man kami. Siyempre, Juan Magata, pagramdam mo kan mga nagkawarang mga magurang, siyempre, marumduman. Dipisil bagata, siyempre, nabaarang kasi mga magurang, tugang. Siyempre, mamundok bagata. Dahil pig-asahan na araw itong rimalasong ito. Personal itong dinaluhan ni Ako Bicol Party List Representative Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. na siyang nasa likod ng taunang aktibidad. Ayon kay Garbin, sa kabila ng kalungkutan, mas pinatatag o pinatibay ni Riming ang mga Bicolano, gaya ng kanilang tema na sa likod kan diklom, may paglaom, sarong pagrumdom. Tama po, and the Pirmita pinagrurundong, we always commemorate. Di kita nakakalingaw dahil dakulang, kumbaga, tabang pagtukdo sa tatuya at sa tuyang mga naadalan, experience sa kanakaging panahon. And yaon ang pagkasararo, yaon ang pagtarbangan, asin padagos ang pagsulong ang pag-inguhan na may angat ang buhay kanang bansa. Matatandaan na nabuo ang partido matapos ang pananalasa ng Riming noong 2006. Bago maging party list, una muna itong naging non-government organization na tinawag na SOS Bicol. Ayon naman kay Mayor Hisham Ismail, patuloy ang kanilang ginagawang hakbang para mapigilan ang pagbaha mula sa Bulkang Mayon. Kanakaaging tulong simana, nagkigwa kita ki Super Typhoon, pero dahil giraray sa tuyang pagkasararo, asin abo ta na mautro ang gabus sa nangyari. Handa kita at the same time nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos dahil zero casualty tabi ang siyudad ng Legazpi. Dahil na ito uutrohon, dahil na ito mauutro, asin abo ta na itong mautro. Sa pagtarabangan, bakulang po ng city government kasabay ang bilog na Legazpeños tabi. Kasabay ng pagdiriwang na mahagi rin ng partido ng tigli 5 kilong bigas at spaghetti sa mga residente ng Barangay Padang. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.